Einn af eigendum Efstadals 2, þar sem níu börn smituðust af E. coli-bakteríu, segist miður sín vegna málsins. Talið að börnin hafi smitast þegar þau skoðuðu kálfastíu. Tvö þeirra eru enn á spítala. Karlmaður var dæmdur í 5 ára fangelsi í Héraðsdómi Suðurlands í dag fyrir að hafa orðið valdur að dauða tveggja í eldsvoða á Selfossi í fyrra. Kona sem var einnig ákærð málinu var sýknuð. Útlendingastofnun fær 200 milljóna viðbótarfjárveitingu á næstu 2 árum til að flýta afgreiðslu á hælisumsóknum flóttabarna. Í dag tekur tæft ár að afgreiða slíkar umsóknir. Trump Bandaríkjaforseti segir að sendiherra Breta í Washington sé heimskur uppskapningur eftir að leyndarskjölum sendiherrans stjórnmála ástandið vestanhafs var lekið í breska fjölmiðla. Íslandsmótið í bréfdúfnakeppni sem haldið var á Akureyri mánaðamótin fór ekki eins og til stóð því margar dúfur villtust af leið. Þær hafa fundist víða Norðurland og hefur verið komið upp athvarfi fyrir þær. Gott kvöld. Einu meiganda Efstadals 2 í Bláskógabyggð þar sem níu börn smituðust af E. coli var illa brugðið eftir að smitið var rakið til bæjarins. Strax var gripið til aðgerða. Allt bendi til þess að börnin hafi smitast af kálfum á bænum. Níu af þeim 10 börnum sem sýktust af E. coli smituðust á ferðaþjónustu bænum Efstadal 2 í Bláskógabyggð. Tíunda barnið smitaðist líklega af systkini sínu. Fjórar fjölskyldur standa að rekstrinum í Efstadal. Þar meðal annars veitingastaður með mat beint frá bíli, ísbúð með heimagerðum ís og hótelgisting. Auk þess býðst gestum að klappa húsdýrum, þar á meðal kálfum, en sussin úr þeim hafa sýnt fram á E. coli smit. Já, við bara í svona pínu sjokki yfir þessu og höfum verið gert ráðstafanir. Unnið þetta búið að vera svolítið ferli sem við búin að vinna með heilbrigðis eftirliti Suðurlands og matvælastofnun. Og svona fengið leiðbeiningar frá þeim með hvernig við ættum að bregðast við. Allar líkur eru á að smitið megi rekja til kálf sem var til sýnis. Og við erum búin að loka fyrir það og einangra það, þannig að það ekki lengur í boði að klappa kálfum eða svoleiðis. En öll matvæli sýni koma vel út. Björgvin segir að reglur verði hertar til að koma í veg fyrir smiti í framtíðinni. Já, við erum akkurat núna eftir að þetta kom, fleiri tilfelli kom upp, þá tókum við okkar matvæli úr sölu og við erum að selja ís frá öðrum aðila, bara til þess að við viljum ekki taka neina sjensa og að verði frekari útbreiðsla á þessu, þetta nógu alvarlegt fyrir það og við býðum bara með það þangað til að þetta verður alveg komið á hreint. Ekki er hægt að útiloka að fleiri hafi smitast en hann segir að hreinlætis verði gætt eftir fremsta megni og brýnt fyrir börnum að fara eftir reglum. Hefur einhver áhyggjur á framtíð rekstursins hér? Við erum bara ekki farin að hugsa út í það. Við erum fyrst og fremst að bara vona það að öll þessi börn jafni sér sér fyrst og fara aðalatrið og stoppa útbreiðsluna þannig að þetta haldi ekki áfram og við teljum að það sé ekki hætta lengur fyrst að búið er að loka fyrir þetta. Já, við erum hérna í Barnaspítala Hringsins þar sem eru 2 börn innilegjandi vegna E. coli sýkingar og þar af var 1 lagt inn í dag en alls eru 10 börn veik. Hjá mér Viðar Örn, sérfræðingur í nýrnalækningum barna. Já, eru þessi börn á batavegi? Já, af þeim 10 börnum sem hafa sýkst af E. coli, þá eru flestir á batavegi. Sá sem lagðist inn fyrstur útskrifaður. Númer 2 hefur þurft blóðhreinsun, er á batavegi og við gátum stöða blóðhreinsun í gærkvöld. Við erum að reyna að sjá til hvort að það mun ekki ganga án þess. Síðan var 5 mánaða drengur lagður inn í dag sem er með skerta nýrnastarfsemi og brátt blóðleysi, það lækkar blóðmagnið í þessum sjúkdómi og hann verður til eftirlits hér á spítalanum í svo satt eina viku eitthvað svoleiðis. Þannig að í heildina þá eru kannski 4 af þessum 10 sem að reyndar, það er eitt sem við fylgt eftir á þessa leggjana sjúkrahús sem hafi fengið þetta hus. Og það var hægt að fylgja þeim þessum 4 eftir á þessa leggjaninn. Og hvað er þetta hus? Hus er beinlínis bráðnýrnabilun og brátt blóðleysi, það lækkar blóðmagni í líkamanum og það er vegna þess að bakterían, þessi E. coli, hún gefur frá sér efni eða eitur
sem að lætur blóðið beinlínis storkna í litlum æðum í líkamanum, þá sérstaklega í nýrunum. En, Fyrki, munið þessi börn ná sér að fullu? Svona 70% af þeim sem að fá husi, þau ná sér yfirleitt algjörlega, en hinir sumir hverjir eru með væga skerðingu og nýtnastar sem eftir. Flestir af þeim sem fá hins vegar kólusíkinguna ná sér algjörlega ef þeir fá ekki þetta hus. En hvað beinur til fólks að gera ef það grunur sýkingu? Já, ég held að öll börn sem eru með blóðu á niðurgang og staðfesta sýkingu með þessari tegund af e-kóli ætti að koma hingað til okkar í skoðun og rannsóknir. Aftur á móti börn sem eru með niðurgang af því að það faraldur í samfélaginu af þessari bakteríu, það greinilegt, þá ætti þau að fara innan sólarhrings til heilsugæslulæknis eða barnalæknis og fá skoðun og mat á því hvort það væri ekki rétt að senda saur síni í ræktun með til þessara baktería og það er rétt að þetta komi fram. Það tekur ekki nú að sólarhring að fá útrúsu vegna þess að það beitt erðatækni til þess að greina þetta efni sem að bakteríu það mynda. Einmitt, kæra þakki fyrir þetta Viðar og við haldum að sjálfsögðu áfram að fylgjast með þessu máli en látum þessu lokið hérna af spítalanum. Takk fyrir það, Hólmfríður Dagný. Vigfús Ólafsson var dæmdur í 5 ára fangelsi í Héraðsdómi Suðurlands fyrir að valda eldsvoða í húsi á Selfossi í október í fyrra. Tvennt lést í brunanum. Kona sem ákærð var fyrir að hafa ekki reynt að vara fólkið við eldinum var sýknuð. Dómurinn var kveðinn upp klukkan 1 og var hvorugt þeirra viðstatt. Vigfús hefur sætt gæsluvarhaldi frá því í október og dregst það frá dóminum. Honum er auk þess gert að greiða aðstandendum hinna látnu á 3.000.000 í miskabætur og allan sakarkostnað. Vigfús var dæmdur fyrir stórfellda brennu og manndráp af gáleysi en dómurinn féllst ekki á aðalkröfu ákæruvaldsins. Það náttúrulega líka fyrir að þarna sakfellt fyrir meiri háttar brennubrot en dómurinn telur að þarna sem að ræða manndráp af gáleysi sem er í rauninni í samræmi við varakröfur ákæruvaldsins. Það ekki fallist á aðalkröfunum að þetta hafi verið manndráp af ásetningi. Kolbrún sagði við aðalmeðferð málsins að hæfileg refsing yfir manninum gæti verið alltaf 18 ára fangelsi. Málið væri fordæmalaust. Þetta var mér vitanlega, þá hefur ekki svona reynd á það áður að hafi verið ræða tveir láti lífið í sömu atlögunni og það var náttúrulega kannski það sem að sækjandi var svona fyrst og hlusta kannski benda á. Í niðurstöðu dómsins segir að ekkert hafi komið fram sem bendi til þess að beinn ásetningur Vigfúsar hafi verið að bana fólkinu. Og ekki væri hægt að útiloka að ásetningur hans hefði einungis verið að skaða sjálfan sig en ekki aðra í húsinu. Ekki liggur fyrir hvort dóminum verður áfrýjað. Opinber samskipti stjórnvalda í Bretlandi og Bandaríkjunum er nú í uppnámi eftir að leynilegum orðsendingum breska sendiherrans í Washington var lekið í fjölmiðla helgina. Trump Bandaríkjaforseti kallaði sendiherran heimskan uppskapning en utanríkisráðherra Breta svaraði Trump fullum hálsi. Breska dagblaði Daily Mail birti helgina rauð skeyta frá breska sendiherranum í Washington þar sem Trump var lýst sem vanhæfum forseta, stjórnkerfið í Hvíta húsinu virkaði ekki og að ferill forsetans gæti enda með skelfingu. Trump svaraði fyrir sig, fyrst í gær og svo aftur snemma í morgun með rauð skilaboða á Twitter. Sendiherran er heimskur maður og uppskapningu, sagði Trump og ætti frekar að tala við Theresa May Brexit. Hún hefði farið heimskulega með samningaviðræðurnar. Þessi skilaboð komu í kjölfar þessa May lýsti fullum stuðningi við Kim Darroch, breska sendiherran sem umræðir. Jeremy Hunt, utanríkisráðherra Bretlands, svaraði Trump fullum hálsi á Twitter síðdegis. Ummæli Trumps lýstu vanvirðingu í garð May, sagði Hunt. Og næði hann kjöri sem arftaki May sem forsætisráðherra Bretlands, yrði Darroch áfram í Washington. Aðrir breskir ráðherrar hafa einnig lýst stuðningi við sendiherran. As for our ambassador in Washington, I think he's a fine public servant who's done a very good job, but clearly he's been let down by the political system itself, whether by accident or, as looks more likely, by design. And that sort of malevolent behavior cannot be tolerated. Fox átti í dag fund með Ivanku Trump, dóttur forsetans. Hann hafnaði því í viðtali að þurfa að biðjast afsökunar. Darroch var ekki á þeim fundi og heldur ekki í þessu samkvæmi í Hvíta húsinu í gær. Það boð til hans var snögglega afturkallað. Rannsóknarnir hafa nú því hver lag þessum leyndarskjölum og það virðist vera stóra málið hjá breskum stjórnvöldum. Because if the reports are correct, these are various memos and telegrams dating back to 2017. So not that many people will have had access to all the documents and that might help them trace who is responsible. Allt tiltækt lið slökkviliðsins á höfuðborgarsvæðinu var kallað að fjölbýlishúsi við Eggertsgötu í Reykjavík á 7. tímanum í kvöld eftir að tilkynnt var eldi íbúð á fyrstu hæð. Mikinn reyk lagði frá íbúðinni þegar slökkviliðið kom á staðinn og sjónarvottar segja að íbúðin sem á stúdentagörðum hafi verið alelda.
Greiðlega gekk að slökkva eldin og var slökkvistörfum að mestu lokið nú skömmu fyrir fréttir. Eldsupptök eru ókunn. Þegar við komum á staðinn töluverður mikill reykur sem kemur út um glugga og það var ein manneskja þarna inn í íbúðinni og hún kom sér út áður en að verra fór. En þetta var töluvert mikill eldur í þarna, þetta frekar lítil íbúð. En við erum nú búin að slökkva allan eld núna og erum að reykræsta og skoða aðstæður betur. Áætlað að útlendingastofnun fái 200 milljónir króna á tveimur árum til að tryggja að stofnunin geti flýtt afgreiðslu á málum flóttabarna tvo mánuði. Það tekur tæft ár að fá úr málum skorið hjá útlendingastofnun. Útlendingastofnun nú heimilt að taka mál barna til efnislegrar meðferðar eftir 10 mánuði en ekki 12 eins og áður var. Samkvæmt reglugerðarbreytingu ráðherra á föstudag. Til þess að það sé hægt fær útlendingastofnun auka fjárveitingu. Hvað fær útlendingastofnun mikið viðbóta fjármagn? Það ekki alveg ljóst en ég gerir ráð fyrir þetta sé svona 100 milljónir á þessu ári og næsta. Vinna vegna reglugerðarbreytingarinnar á frumstigi hjá útlendingastofnun. Samkvæmt upplýsingum frá stofnuninni tók á öðrum ársfjórðungi ársins að meðaltali 104 daga að fá svar hvort mál hælisleitenda yrði tekið fyrir. Þá tekur við 230 daga bið eftir að fá úr því skorið hvort þeir fá hæli. Við það bætist sá tími sem það tekur kærunefnd útlendingamála að úrskurða málið sé því vísað þangað. Útlendingastofnun kannar nú hvernig hraða megi þessu ferli. 6 börn í 3 fjölskyldum falla undir nýja reglugerðarbreytingu ráðherra. 2 eru frá Afganistan en ekki hefur verið greint frá því hvaðan sú þriðja er. Afgönsku fjölskyldurnar njóta alþjóðlegrar verndar í Grikklandi en Rauði krossinn hefur bent á að aðstæður þar séu óviðunandi, bæði fyrir flóttafólk og fólk sem nýtur verndar. Að sögn framkvæmdastjóra Rauða krossins tók dómsmálaráðherra röksendir þeirra alvarlega á fundi í dag. Einni stærstu miðstöð fyrir flótta og farand fólk á Ítalíu var formlega lokað í dag. Innanríkisráðherra landsins segir það hafi í för með sér frið og ró fyrir svæðið. Flestir flóttamenn sem leggja leið sína frá Norður-Afríku yfir Miðjarðarhaf koma á land á Ítalíu. Stjórnvöld þar í landi hafa markvisst unnið að því að draga úr komu flóttamanna, meðal annars með því að loka höfnum sínum fyrir björgunarskipum. Í dag var einni stærstu miðstöðinni fyrir flóttafólk í landinu lokað. Nokkuð sem innanríkisráðherra hafði lofað að yrði gert. È una bellissima giornata anche perché posto il commissariato di polizia avrebbe dovuto sorgere un centro per immigrati. E quindi avere più poliziotti e carabinieri e meno finti profughi in giro per la Sicilia e per l'Italia è un mio orgoglio. Mineo miðstöðin á Sikilei og hýsti eitt sinn allt að 4000 manns. Mi aveva mandato del matto quando da ministro avevo promesso che l'avrei chiuso perché era un centro che accoglieva fino a 4000 persone in passato, le abbiamo ridotte e oggi la presenza è zero. Vuol dire tranquillità per il territorio, vuol dire tranquillità per gli agricoltori. Þeim rúmlega 150 sem þar dvöldu fyrir lokunina var komið fyrir í öðrum miðstöðvum. En þótt mjög hafi dregið úr fjölda flóttamanna sem koma til Ítalíu síðustu 2 ár, hefur dauðsföllum á Miðjarðarhafi fjölgað hlutfallslega. Einn af hverjum 6 sem leggja upp í þetta hættulega ferðalag lætur lífið eða týnist í hafinu. Bæjarstjórinn á Akranesi hefur áhyggjur af því að ákvörðun skipulagsstofnunar að setja breikkun Vesturlandsvegar í umhverfismat tefji framkvæmdir meira en ár. Vegagerðin hefur ekki tekið afstöðu til þess hvort ákvörðun verður kærð. Skipulagsstofnun ákvaði í júní að breikkun Vesturlandsvegar þurfi að fara í umhverfismat. Breikkaður verður 9 km kafli Kjalarnes á milli Varmhóla og Vegamóta við Hvalfjarðarveg, þannig að 2 akreinar verði í aðra áttina og ein í hina. Einnig verða lagðir hliðarvegir, hringtorg og göngu, hjóla og reiðstígar. Hjá vegagerðinni hefur ekki verið tekin afstaða til þess hvort kæra eigi ákvörðun skipulagsstofnunar, en frestur til þess rennur út í næstu viku. Ef ákvörðunin fær að standa og framkvæmdirnar þurfa að fara í umhverfismat, víst að þær tefjast. Enn gert ráð fyrir að hafist verði handa í haust og að verkinu ljúki árið 2022. Bæjaryfirvöld á Akranesi hafa miklar áhyggjur af því að umhverfismatið tefji framkvæmdir á Kjalarnesi. Já, ef að tímalínan að tefjast um ár vegna þessa, þá er okkur að munum við sjá fram á það að framkvæmdir mun ekki hefjast fyrr en seint á næsta ári og það eru mikil vonbrigði en við viljum reyna að ýta á það að það geti gerst hraðar. 2 banaslys urðu á Vesturlandsvegi í fyrra og fleiri alvarleg umferðaslys hafa orðið á vegkaflanum sem á að breyka. Þetta gríðarlega mikið öryggismál fyrir alla vestlendinga og skagamenn og alla sem fara þennan
þennan veg og við óttumst að þetta muni tefja framkvæmdina og því viljum við að allir aðilar muni koma sér saman það að flýta öllum skrefum sem þarf svo að þessi aðgerð muni hjá skipulagsstofnun muni ekki tefja þetta frekar. Samkomla leiðtoga Evrópusambandsins hver eigi að gegna æðsta embætti ESB næstu 5 árin hefur farið þvert ofan í marga þingmenn Evrópuþingsins í Strasbourg. Í næstu viku greiða þeir atkvæðum hvort þessi tilnefning verði staðfest. Eftir marathonfundi leiðtoga ESB í Brusselum síðustu helgi varð niðurstaðan að tilnefna Ursula von der Leyen, varnarmálaráðherra Þýskalands, sem næsta forseta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins og arftaka Jean-Claude Junckers. When I heard about it yesterday, I decided that my very first stop will be here at Strasbourg to meet the European Parliament and to go immediately into talks with the parliamentarians because here in the European Parliament is where the heart of democracy of the European democracy is beating. En niðurstaða leiðtoga ESB vakti litla hrifningu í Evrópuþinginu. Þar höfðu flokkahóparnir tilnefnt sína eigin kandidata í æðstu embættin og leiðtogarnir áttu svo að velja á milli, en það varð hreint ekki raunin. El futuro de Europa debe dejar de decidirse a puerta cerrada y en conspiraciones secretas. El proceso de Spitzenkandidat no es sobre un hombre o sobre una mujer. Se trata de que los ciudadanos puedan elegir a la persona que les gobierna en Europa. Una idea verdaderamente revolucionaria. Se llama democracia. González Pons orðaði þarna skoðun margra þingmanna á Evrópuþinginu. Í næstu viku þarf von der Leyen atkvæði meiri hluta þeirra til að fá embætti sem hún var tilnefnd í. Þótt líkur séu taldar á hún verði staðfest, þá ýmislegt sem bendir til að það verði ekki átakalaust. Þetta segir okkur einfaldlega það að þegar að til stykkisins kemur að þá Evrópusambandið fyrst og fremst bandalag aðildarríkja sinna og það eru leiðtogar aðildarríkjana sem að ráða för í Evrópusambandinu umfram aðrar stofnanir. Evrópuþingið og framkvæmdastjórnin þegar svona til stykkisins kemur lúta á endanum vilja leiðtogana og leiðtoga ráðsins. Dúfur á Íslandsmótinu í bréfdúfnakeppni sem haldið var á Akureyri mánaðamótin stóðu sig ekki eins og við var búist því þær villtust af leið og hafa fundist víða á Norðurlandi. Nú hefur áttavilltu dúfunum verið komið fyrir í hænsnakofa í Hörgársveit. Hér við Þelamerkurskóla hefur verið komið upp í athvarfi fyrir bréfdúfur en þær villtust af leið í bréfdúfukeppni sem haldið var í lok júní. 200 bréfdúfum var sleppt frá Akureyri þann 29. júní en þá fór fram Íslandsmót bréfdúfnafélags Íslands. Gert var ráð fyrir að þær myndu fljúga til síns heima, en flestar koma þær frá suðvesturhorni landsins. Eitthvað var til þess að 40 dúfur villtust af leið og hefur fjöldi ábendinga borist dúfur á Akureyri, Dalvík, Ólafsfirði, í Skagafirði og alveg vestur á Snæfellsnes. Meðal þeirra sem fundu dúfu voru starfsmenn gámaþjónustu Norðurlands en þeir komu henni til bjargar í seinustu viku. Það eru víða búin að sjást dúfur hérna undanfarna daga og bílstjórarnir hjá okkur þeir eru búin að sjá þær sínum ferðum og við náðum henni loksins í gær eftir 3 daga eltingarleik en hún virðist verið ágætlega á sig komin en hún var greinlega svöng. Velvildamenn dúfnanna tóku sig svo saman í seinustu viku og settu á fót athvarf fyrir dúfurnar við Þelamerkurskóla í Hörgársveit. Þar var fyrir hænsnakofi þar sem nemendur skólans halda út í hænum yfir vetratíman. Hann standi hins vegar tómur yfir sumarið og því var tilvalið að safna þeim saman þar. Mamma mín stakk bara upp á því að safna bara saman dúfunum sem finnast og hafa þeir í hænsnakofunum til þess að sé ekki að svelta eða deyja eða einhvers þar. Eigendur dúfnanna vitju þeirra svo helgina, en finnast þó dúfur hér og þar. Sóley kom einnig dúfu til bjargar sem varð kveikjan að athvarfinu. Jú, ég fann eina í stigaganginum hérna sem á skólanum. Hún var í mjög lélegu ástandi, hún var rosalega svöng og köld og blaut. En hvernig líður henni núna? Hugsunin líður bara vel. Fjölskylda í Grímsey hefur opnað veitingavagnið höfnina í inni og selur ferðamönnum bæði pilsur og ís. 40 skemmtiferðaskip koma til Grímseyjar í sumar. Grímsey hefur verið hluti af verkefni byggðastofnunar brothættar byggðir síðan 2015 og hefur ríflega 20 milljónum króna verið veitt til hinna ýmsu verkefna í inni. Þar hefur hins vegar ekki tekist að snúa íbúaþróun við og nú svo komið að 60 íbúar eiga lögheimili í Grímsey og aðeins það bil þriðjungur hefur þar vetursetu. Þrátt fyrir þessa þróun hefur lítil fjölskylda opnað pilsuvagn í Grímsey.
Hugmyndin kviknaði því húsfreyjan þurfti að skapa sér atvinnu á meðan að eiginmaður hennar sótti sjó frá Grímsey í sumar. Eiginlega bara svona smá brjálæði. vorum búin að hugsa þetta og tala oft þetta í mörg ár, sko. Svo bara fundum við þennan vagn og hann var bara keyptur. Þetta gerðist bara á núleitni. Auk þess að selja pilsur og ís leigja þau fjallahjóli í eyjunni og teikniborðinu að leigja sæþotur til ferðamanna. Nýverið var Grímsey skilgreind sem hluti af Norðurstrandaleið og ferðamenn hvattir til þess að fara norður yfir heimskautsbaug sem liggur yfir eina og það hafa margir komið. Rosa mikið, bæði flug, ferja og svo eru skemmtiferðaskipin að það er alltaf að aukast. Ég held að séu 40 sem koma hérna núna. Og kaupaðu mikið? Það er allur gangur á því. Sumir kaupa ekkert og sumir kaupa helling og það er bara þannig. Pilsuvagninn verður opinn í allt sumar en lokar þegar hægist á ferðamannastraumnum. Þau vonast til að geta opnað aftur, enda hafi heimamenn líka tekið vel í þetta á uppátæki. Þetta er náttúrulega geggjuð staðsetning á vagninum að hafa hann svona hérna við höfnina. Þannig að þegar þeir eru að landa, það er stutt að koma og grípa eina pilsu og það er allir sáttir. Sækja smá orku. Akkurat, haldum svo áfram að landa og þetta er bara geggja. Okkur bara rosa vel tekið. Og þá að veðri, það verður austlæg átt, strekkingur syðs og lítilsháttar væta, annars hægar vindur bjart norðaustan til en skýjað með köflum og þurrt að kalla annars staðar. Hiti 10 til 20 stig hlýjast norðaustanlands. En það Hrafn Guðmundsson sem fer betur yfir veðri hér rétt á eftir, en það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttafréttir kvöldsins og við skulum sjá brot af því sem verður í þeim hér á eftir. Langhlauparinn Arnar Pétursson hefur í nógu að snúast. Ekki bara hefur hann sett stefnuna á Ólympíuleikana á næsta ári, heldur kemur hann að þjálfun fjölmargra hlaupara. Bandaríska kvennalandsliði fótbolta fékk góðar móttökur við komuna til Bandaríkjana eftir að hafa unnið HM á sunnudag. Keppni heldur áfram í úrvalsdeild kvenna í fótbolta og Serena Williams stóð í ströngu á Wimbledon mótinu í tennis í dag. Við missa íþróttafréttum hér eftir fréttir. Og þá skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Einn af eigendum Efstadals 2, þar sem nýju börn smituðust af E. coli bakteríu, segist miður sín vegna málsins. Talið að börnin hafi smitast þegar þau skoðuðu kálfastíu. Tvö þeirra eru enn á spítala. Karlmaður var dæmdur í 5 ára fangelsi í héraðsdómi Suðurlands í dag fyrir að hafa orðið valdur að dauða tveggja í eldsvoða á Selfossi í fyrra. Kona sem var einnig ákærð í málinu var sýknuð. Útlendingastofnun fær 200 milljóna viðbótar fjárveitingu á næstu tveimur árum til að flýta afgreiðslu á hælisumsóknum flóttabarna. Í dag tekur tæft ár að afgreiða slíkar umsóknir. Trump Bandaríkjaforseti segir að sendiherra Breta í Washington sé heimskur uppskapningur eftir að leyndarskjölum sendiherrans stjórnmálaástandið vestanhafs var lekið í breska fjölmiðla. Þessum fréttatíma lokið og næstu fréttir verða sagðar í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. En við segjum þetta gott í bili, við sjáumst aftur og eftir, þangað til, verið sæl.